ndagusuje kandi ndakwiyegereje kuri uyu munsi. Ibihe byiza nibyo nkwifurije. Hari ikiganiro twakoze kuri iyi shene kivuga ngo impamvu bashaka kubanza gusenya ibihugu by'abayisilamu bikomeye mbere yo kwihorera ku bakristo, ku byo bavuga ko ubukristo bwamye bukorera abayahudi mu myaka ibihumbi ishize. Muri icyo kiganiro twatondekanyije ibihugu Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Israel zasenye binyuze mu bihano by'ubukungu n'intambara, tugera kuri Iran baherukaga kujyamo bagiye guhindura leta no gusenya ubushobozi bwayo bwo kugera ku ntwaro kirimbuzi, nubwo Iran ivuga ko porogaramu yayo ya nucleaire igamije amahoro gusa. Twari twabivuze kandi ko kuri list y'ubutegetsi bwa Israel hakurikiyeho Turukiya mbere ya Pakistan. Gusa intambara kuri kimwe muri ibi bihugu umuntu yatekerezaga ko ishobora kuzafata indi myaka myinshi, cyane ko Turukiya na Pakistan zisanzwe ari ibihugu bifite ibisirikare bikomeye cyane ugereranyije na Iran imaze amezi menshi yarabananiye kuyipfukamisha. Intambara hagati ya Israel na Turukiya imaze igihe mu magambo, ariko muri iyi minsi iri gututumba, ushaka wavuga ko yahumuye. Reka uyu munsi tuganire kuri iyi ntambara ishobora kuba vuba cyane, turebe n'impamvu zitera ubushyamirane hagati y'ibi bihugu byombi. Niba ugeze ahangaha ndagusaba gukora subscribe kuri iyi chaîne ya Bomba 250 tukajya tubana mu biganiro bya buri munsi, kandi ndagushimiye. Njye nitwa Matare, nguhaye ikaze. Nubwo hasanzwe ari ubushyamirane hagati ya Israel na Turukiya, ariko ubushyamirane bwarushijeho gukaza umurego bigera ku rwego rwo guhangana mu buryo bw'igisirikare n'inyungu zo mu karere. Ibi byagaragariye mu gitero cy'indege Israel yagabye ku kigo cya gisirikare cya Abdul al-Dahur giherereye mu majyaruguru y'uburengerazuba bwa Syria, neza ku mupaka wa Turukiya. Israel yavuze ko icyo gitero cyari kigamije gukumira umugambi wa Turukiya wo kuhashyira ibikorwa bya gisirikare, mu gihe Turukiya na Syria babihakanye bakavuga ko nta mugambi ibihugu byombi bihuriyeho gushyira ikigo cya gisirikare cya Turukiya muri Abu al-Dahur. Nyuma y'ibyo bitero byabaye ku mupaka wa Turukiya, iki gihugu cyatangiye gusaba ko Minisitiri w'Intebe wa Israel Benjamin Netanyahu yafatwa agatarwa muri yombi ndetse akajyanwa mu nkiko mpuzamahanga. Ariko se byagenze gute kugira ngo ibihugu byombi byisanga ahangaha? Hari ibibazo bishingiye ku mateka ndetse hari n'ibibazo by'inyungu zo mu karere k'uburasirazuba bwo hagati, ariko reka tuzinyuremo zose. Impamvu ya mbere y'umwuka mubi hagati ya Turukiya na Israel muri iyi minsi ni ikibazo cya Syria nyuma ya Bashar al-Assad. Nyuma y'impinduka za politiki zabaye muri Syria, Perezida Bashar al-Assad agakurwa ku butegetsi ndetse agahungira mu Burusiya. Israel yamye ishaka gukumira ko Turukiya yashyira ibirindiro bya gisirikare muri Syria. Turukiya ishaka kurinda umutekano wayo no kongera ijambo ryayo mu karere k'uburasirazuba bwo hagati. Rero Israel ifite impungenge z'uko Turukiya ishobora gushyiraho ibirindiro bihoraho bya gisirikare bikaba muri Syria, bikaba byashobora kubangamira ibikorwa byayo bya gisirikare haba muri Syria ubwayo ndetse no gukumira bimwe mu bitero Israel igaba kuri Iran mu ntambara bahanganyemo. Israel nubwo ubutegetsi bwahindutse muri Syria, ntabwo yigeze yishimira ubutegetsi bwagiyeho muri Syria n'ubundi, mu gihe Turukiya yabibonyemo amahirwe igatangira gukorana n'ubutegetsi bushyashya bwo muri Syria ndetse bagasinyana n'amasezerano yo gufatanya mu bya gisirikare. Raporo zagiye hanze zavuze ko igisirikare cya Turukiya cyatanze amahugurwa ya gisirikare ndetse ko bashobora kuba bafite na gahunda yo kubaka ibirindiro bya gisirikare muri Syria mu rwego rwo gukomeza kugira ijambo mu karere k'uburasirazuba bwo hagati. Ibi ngibi ntabwo byaguye neza Israel kubera ko yumvisha ko mu gihe Turukiya yaba yubatse ibirindiro bya gisirikare muri Syria ishobora kuzajya yitambika ibikorwa byo bya gisirikare, dore ko Israel ikunda kurasa muri Syria no gushimuta y'ubutaka cyane cyane mu majyepfo. Kumva ko rero mu gihe muri iki gihugu haba hari ibirindiro by'ingabo za Turukiya zishobora kuzajya zibangamira ibikorwa bya Israel haba muri Syria ndetse no kugaba ibitero kuri Iran. Ikindi kibazo gikomeye giteza umwuka mubi hagati y'ibihugu byombi ni ukubaka no kwagura imishinga y'ingufu mu karere k'uburasirazuba bwo hagati. Igihugu cya Turukiya cyamaganiye kure umushinga wa Israel wo kubaka umuyoboro na gaze bituruka mu burasirazuba bwa Mediterane unyuze mu Bugereki no muri Chypre. Hanyuma Turukiya nayo ikagira umushinga wo kubaka inzira cyangwa se pipe za gaze zizajya zitwara ibikomoka kuri peteroli bigaca muri Iraq ukagenda n'ubundi ukagera ku byambi byo ku nyanja ya Mediterane. Rero ibyo bihugu byombi byumva ko umushinga wa buri gihugu ubangamiye inyungu z'ikindi gihugu. Ikindi kibazo bahuriyeho mu by'ingufu kiri muri Afurika. Muribuka ko mu ihembe rya Afurika Israel yemereye Somaliland nk'igihugu cyigenga ubwayo. Hari n'inkuru zivuga ko Israel ishaka kubaka ibirindiro bya gisirikare muri Somaliland hafi n'icyambu cya Bab el Mandeb. Turukiya ikabibona nko kwivogera ubusugire bw'igihugu cya Somalia kubera ko Turukiya isanzwe ifite inyungu nyinshi mu ihembe rya Afurika cyane cyane muri Somalia. Ikibazo cya kabiri gituma ibihugu birebana nabi ni intambara yo muri Gaza. Igihugu cya Turukiya cyamye cyamaganira kuri ibikorwa bya Israel muri Gaza kuva intambara yo mu mwaka wa 2023 itangira.
cyamye kivuga ko iki gihugu kiri gukora jenoside muri Palestina. Mu minsi yashize perezida wa Turukiya Tayyip Erdogan yanumvikanye avuga ko abategetsi ba Israel bakwiye gushyirirwaho impapuro zibata muri yombi bakajyanwa mu nkiko mpuzamahanga kubera ibyaha bakoze muri Gaza bo bita jenoside. Indi mpamvu nishingiye ku mateka. Ubwami bwa Ottoman bwahoze bukoloniza Palestine mbere y'uko igihugu cya Israel kibaho, bufite imizi muri Turukiya. Ubwami bwa Ottoman bwamye bushyigikira impamvu y'abanyepalestina, bukavuga ko ari abantu bakwiye kugira aho baba kandi bakwiye kubaho bafite uburenganzira bwabo. Muranabyibuka ko nyuma ya kongere ya mbere y'abazayoni yabereye mu mujyi wa Basel mu Busuwisi, abazayoni barimo Theodor Herzl bagerageje kwegera ubwami bw'Abaottoman kugira ngo babagurishe Palestine kubera ko yari koloni yabo muri icyo gihe. Ariko ubwami bwa Ottoman buganga kubagurisha Palestina nka koloni, buvuga ko bwasanze Palestina ari igihugu gituwemo n'abantu, bityo kizakomeza guturwamo n'abo bantu n'abazabakomokaho. Nubwo byaje gukunda, intambara irangiye ubwami bwa Ottoman bugatsindwa hamwe n'Abadage, Abongereza n'Abanyamerika bagafasha abazayoni gushinga igihugu cya Israel mu mwaka w'1948. Iyo nzigo yagumye aho ngaho n'ubundi. Muri Turukiya bamye bumva ko igihugu cya Israel cyashinzwe batabishaka. Igihugu kimaze gushingwa, Turukiya yabyoroshyemo ibigendamo gake, ariko n'ubundi uko Israel yagendaga yagura ubutaka bwayo muri Palestina, ubutegetsi bwo muri Turukiya bwamye bubyamaganira kure. N'uyu munsi rero, kuva intambara yo muri Gaza itangira mu mwaka wa 2023, ntago leta ya Ankara yigeze ishyigikira Israel na rimwe. Ariko noneho biza kuba bibi, perezida wayo Tayyip Erdogan atangiye kujya ku karubanda imbere y'amateleviziyo akavuga yuko leta ya Israel iri guhonyora uburenganzira bwa muntu, iri gukora jenoside, ndetse ko abayobozi bayo bakwiye kujyanwa mu nkiko. Ikindi gitera umwuka mubi hagati y'ibi bihugu byombi ni uko leta ya Israel ishinza Turukiya gufasha umutwe wa Hamas. Israel ishinza Turukiya gufasha umutwe wa Hamas binyuze mu kwakira abayobozi bayo, kubahereza ubufasha butuma bashobora gukomeza guhangana na Israel muri Gaza Strip. Ibyo ngibyo Israel ikabonamo nk'ikibazo kubera ko itifuza igihugu icyo ari cyo cyose cyafasha abanyepalestina bari muri Gaza. Kandi nk'uko twagiye tubona kuva mu mwaka wa 2023 intambara itangira, ntabwo Israel cyangwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika bitaye ku buzima bw'abanyepalestina bari muri Gaza Strip. Ntibari ukurimbura Hamas. Umuntu yavuga ko kuva mu mwaka wa 2023 Hamas bayiciye umutwe, amaguru n'amaboko, kikaba ari ikintu gisigaye kiri aho ngaho cyitwa Hamas gusa. Ariko mu by'ukuri nta bikorwa bya gisirikare Hamas yabasha gukora muri Gaza ubu ngubu. Ariko Turukiya yo n'abayobozi bayo bakunda kumvikana bavuga ko Israel ishaka kurimbura abanyepalestina bose muri Gaza, ntihagire umuturage n'umwe w'umwarabu hasigara, Gaza bakayomeka kuri Israel, kakaba gace kandi k'igihugu cya Israel muri gahunda yabo bafite yo ku-expanding ubutaka cyangwa se bya bindi bafite byo gukora igihugu cyitwa Greater Israel, cya gihugu Imana yasezeranije Abraham mu myaka irenga 3000 ishize. Ikindi kandi giteza umwuka mubi hagati y'ibihugu byombi ni uguhanganira kugira ijambo rikomeye mu karere. Nyuma y'uko igisirikare cya Israel kibashije gutsinda burundu umutwe wa Hezbollah wo muri Libani, kikagaba intambara kuri Irani, ngo abategetsi b'iki gihugu bahise bumva ari cyo gihe cyabo cyo kugira ngo bagire ijambo mu karere kose, kiba ari cyo gihugu kizasigara gikomeye mu karere. Turukiya nayo ibyo ngibyo yari ibizi, kandi ikaba inanabizi yuko kuri liste y'ibihugu Israel yifuza gusenya, Turukiya ari ikurikiyeho. Nubwo Turukiya atari Repubulika ya Kisilamu, ariko ni igihugu gituwe n'abayisilamu benshi kubera ko abarenga 90% mu baturage ba Turukiya bose ni abayisilamu. Icyo Turukiya yahise ikora nayo, yahise itangira gushaka amaboko, igirana amasezerano y'ubufatanye n'ibihugu nka Pakistan isanzwe itunzwe n'intwaro kirimbuzi, igirana amasezerano y'ubufatanye na Saudi Arabia, igirana amasezerano y'ubufatanye n'igihugu cya Misiri. Ibyo ngibyo byose bituma Israel ibona yuko Turukiya n'ubundi iri gukorana n'ibihugu by'abayisilamu kugira ngo bafatanye bahuze imbaraga bagire ijambo mu karere. Nubwo ibyo ngibyo byo guhuza amaboko kw'ibihugu ari ibintu bisanzwe, ndetse leta ya Ankara ikabivuga ko bongera ubufatanye n'ibyo bihugu mu rwego rwo kugira ngo bazane stability mu karere k'uburasirazuba bwo hagati, abategetsi bo muri Israel bo ntago ari uko nguko babibonye. Babonye ko ari ugushyiraho ibihugu bishaka kubuza Israel gukomera, cyangwa se bishaka kwibuza kugira ijambo rinini mu karere k'uburasirazuba bwo hagati. Ibi ngibi byateje ikibazo muri Israel kubera ko Turukiya ntago ari igihugu gisanzwe gishaka kugirana ubufatanye mu buryo ubwo ari bwo bwose, cyane cyane ubwa gisirikare n'ibihugu by'abayisilamu. Kuva mu ntambara y'ubutita, igihugu cya Turukiya cyagiye gishaka amaboko n'ubufatanye ku bihugu byo mu burengerazuba bw'isi. Ibyo bigatuma Turukiya n'ubundi ibiri mu murongo w'ibihugu bishyigikira Israel buri munsi. Ariko kubera impinduka nyinshi zagiye ziba, ibihugu byo mu karere k'uburasirazuba bwo hagati ndetse n'ibyo muri OTAN bikabona ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zitazabarinda burundu,
Turukiya nayo yahise yakira uko kuri, itangira gushaka amaboko, yihuza n'ibindi bihugu aribyo twabonye ko harimo ibihugu byo mu karere k'uburasirazuba bwo hagati n'ubundi nka Saudi Arabia, yihuza na Pakistani, yihuza na Misiri. Byumvikana ko Turukiya itagishaka kugendera ku burinzi bwa NATO cyangwa ngo igendere gusa mu gicucucucu cy'ibyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika yifuza, ahubwo kubakana ubushuti n'ibindi bihugu byo mu karere bagahuza n'imbaraga mu bya gisirikare. Nabyo byateye ikibazo gikomeye muri Isirayeli, ariko ikita kurinda imbibi z'igihugu cyayo n'ubundi, idashyira imbaraga nyinshi mu kugira ijambo mu bihugu byo mu burasirazuba bwo hagati, nko gushaka umutekano w'inzira zigeze ibicuruzwa n'izibivana muri Turukiya, kubaka inzira zivana amavuta mu bihugu byo mu burasirazuba bwo hagati zikabigeza ku isoko. Ndetse Turukiya yanigiye kuri Pakistani, nayo ibona ko nubwo ari igihugu gikomeye, dore ko muri NATO Turukiya ari cyo gihugu cya kabiri gifite igisirikare gikomeye nyuma ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko ntago bafite intwaro kirimbuzi. Ni ukuvuga ngo Turukiya uyu munsi ifata Pakistani nk'igihugu cyakoze ikintu gikomeye mu kurinda umutekano wacyo, kikabasha kubaka intwaro kirimbuzi. Ugiye kureba mu gisirikare bisanzwe, ukareba umubare, ukareba Air Force, ukareba Special Force, ukareba ingabo zo ku butaka, ukareba n'ibikoresho bya gisirikare, Turukiya iri hejuru cyane ya Pakistani. Ariko wavuga ko Pakistani ifite akaboko kari hejuru mu kuba yizeye umutekano wayo, kubera ko iryamanye intwaro kirimbuzi. Niyo Isirayeli yajya kubatera na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, byaba ari ibintu batekerezaho kabiri. Nubwo no gutera Turukiya mu bitero by'ako kanya bitaziguye, nacyo ari ikintu cyacamo OTAN kabiri, kubera ko Turukiya ari umunyamuryango wa OTAN, ariko Turukiya irabizi ko iramutse ifite intwaro kirimbuzi ukayongeraho imbaraga za gisirikare zisanzwe ifite, cyaba ari igihugu gikomeye gifite ijambo mu karere no ku isi yose muri rusange. Nubwo abategetsi mu bihugu bitandukanye cyane cyane mu bya gisirikare bagenda bavuga ati mwebwe ntago mwadushobora, abandi nabo ati ntimwadushobora, Isirayeli irabizi ko Turukiya ari umunyamuryango wa OTAN, kandi akaba atari umunyamuryango usanzwe, ahubwo kikaba ari igihugu cya kabiri gifatwa nk'igifite igisirikare gikomeye mu bihugu byose byo muri OTAN. Rero Leta ya Isirayeli nubwo yakora ibyo byose byo yitwa preemptive strikes, ariko Isirayeli irabizi ko itahagurutsa za ndege zayo izohereze kurasa muri Turukiya, haba ari ukugaba ibitero kuri OTAN yose. Kandi ibihugu byo muri OTAN nibyo bisa nk'ibyatangiye kubona ko bitagikwiye kugendera mu kwaha kwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ntabwo wakemeza ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zahita zihaguruka ngo zijye kurwana intambara ya Isirayeli yabigabye kuri Turukiya, nk'uko byagenze mu gihe Isirayeli yagabaga intambara kuri Irani. No muri Isirayeli barabizi ko batapfa gufata ngo bagabe intambara y'ako kanya kuri Turukiya itaziguye. Hari impamvu z'ingenzi ziri gutuma abantu bavuga ko intambara hagati y'ibihugu byombi ishoboka. Iya mbere ni ibitero by'indege za Isirayeli ku birindiro bya gisirikare bya Abu al-Dahur muri Siriya. Ibirindiro bya Abu al-Dahur biherereye mu majyepfo ashyira uburengerazuba bwa Siriya, neza neza ku mupaka wa Turukiya. Rero indege za Isirayeli kuzijyana zikarasa mu marembo ya Turukiya, igihugu gikomeye cya kabiri gifite igisirikare gikomeye muri NATO, ntabwo ari ikintu cyoroheje. Ni ikintu gikomeye kandi kigakomezwa n'uko Ambasaderi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Turukiya ubwe yivugiye yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zitabanje kumenyeshwa iby'ibyo bitero bya Isirayeli ku birindiro bya Abu al-Dahur. Bikumvikanisha ko kuba indege zakuriye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika zishobora guhaguruka muri Isirayeli itigeze ibwira Leta Zunze Ubumwe za Amerika, zikagenda zikarasa mu kindi gihugu mu birometero 70 gusa uvuye ku mupaka wa Turukiya, igihugu kiri muri OTAN, ari ugushotorana, ari ugusomborotsanya, ndetse ari n'agasuzuguro. Byumvikanisha ko intambara iramutse ibaye, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zasabwa gufata uruhande rwa Isirayeli cyangwa zigafata uruhande rwa OTAN. Ibintu umuntu atakwemeza ko muri aka kanya ari ibintu bishoboka. Gusa ukurikije amagambo y'abategetsi batandukanye ku mpande zose, wumva ntawe ufite ubwoba. Tayyip Erdogan wa Turukiya avuga ko biteguye kurwana intambara na Isirayeli, kandi akongeraho ati ntimugire ngo twebwe turi nka bya bihugu byose mutera, ntimugire ngo twe turi Irani, ni ikintu mwazicuza ubuzima bwanyu bwose, igihugu cyanyu ntago cyazongera kubaho. Minisitiri w'Intebe Benjamin Netanyahu nawe ati ntago tugomba kwihanganira imbaraga za gisirikare ziyongera umunsi ku munsi z'igihugu cya Turukiya. Ati kuba igihugu cya Turukiya gikomeje kongera imbaraga zacyo mu bya gisirikare ni ibintu biteye inkeke ku mutekano wacu nka Isirayeli. Radari zo muri Turukiya ziherutse gufata amashusho y'indege ya Isirayeli ziyafata mu kirere cyayo,
Ibi biteza umwuka mubi kandi Turukiya isaba Leta Zunze Ubumwe za Amerika ko zakora amaperereza zikagira icyo zikora kuri ubwo bushotoranyi bwa leta ya Isirayeli. Ibindi kandi bituma ibihugu byombi bigira umwuka mubi nuko abategetsi bo muri Turukiya basabye imiryango mpuzamahanga ko hashyirwaho impapuro zo guta muri yombi abategetsi bo muri leta ya Isirayeli, barimo Minisitiri w'Umutekano Itamar Ben-Gvir, barimo Minisitiri w'Intebe Benjamin Netanyahu ndetse n'abandi basirikare bakomeye mu gisirikare cya Isirayeli. Turukiya ibashinja kugira uruhare mu bwicanyi yo yita jenoside yo muri Gaza no gukomeza guteza umwuka mubi n'umwiryane mu karere. Nyuma y'ibitero by'indege za Isirayeli kandi ku birindiro bya Abu al-Dahur muri Siriya, Ambasaderi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Pakistani akaba n'intumwa yayo muri Siriya Tom Barak yavuze ko ibitero bya Isirayeli ari ibitero bigamije kujijisha kugira ngo barebe ko bakwiyenza kuri Turukiya mbere y'uko amatora ateganyijwe muri Isirayeli aba, kugira ngo bayakerereze bayasubize inyuma. Nubwo muri Isirayeli bo bemeje ko bari bafite amakuru yizewe ko igisirikare cya Turukiya cyashaka gushyira radari ndetse na drone z'indwanyi kuri ibi birindiro biherereye muri Siriya hafi n'umupaka wa Turukiya, ubutasi bw'Abanyamerika bwo buvuga ko nta makuru ahari agaragaza ko igisirikare cya Turukiya cyashakaga gushyira ibirindiro bya gisirikare byacyo muri Siriya. Leta ya Siriya kandi yowe na Abu al-Johani nawe yamaganye ibi bitero, avuga ko ari ukuvogera ubusugire bw'igihugu cye cya Siriya, kandi yamaganira kure amakuru aturuka mu butasi bwa Isirayeli avugaga ko igihugu cya Turukiya cyari kigiye kuhashyira ibirindiro bya gisirikare. Ambasaderi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Turukiya kandi Tom Barak yashimagije igihugu cya Turukiya, avuga ko bakoresheje umutimanama ndetse n'ubwenge bakirinda kohereza indege zabo z'indwanyi ngo zijye guhangana n'indege za Isirayeli kubera ko byashoboraga gutera intambara ya gatatu y'isi. Avuga ko ari nk'umutego ubutegetsi bwa Benjamin Netanyahu bwashakaga gukoresha ngo burebe ko bwajya mu yandi makimbirane mashyashya, maze igihugu cye kiyahugiremo, birengagiza amatora ategerejwe mu kwezi kwa 9. Amatora bigaragara ko Benjamin Netanyahu n'ishyaka rye bafite amahirwe make cyane yo kuyatsinda. Icyumvikana nuko ibihugu byombi biri kurushanwa mu buryo akarere kagomba kurindwamo no kuyoborwamo. Turukiya yongereye ubufatanye n'ibihugu byo mu karere nka Pakistani, Arabia Saudite na Misiri, mu gihe Isirayeli ibifata nk'igerageza ryo kuyikumira mu karere binyuze mu gukorana kw'ibihugu biyikikije. Nubwo imishyamirane mukomeje kwiyongera, intambara rero hagati ya Turukiya na Isirayeli iracyafatwa nk'ikintu kidashoboka muri iki gihe. Guhangana kuzakomeza binyuze muri diplomasi, ubukungu, ubufatanye mu bya gisirikare n'amarushanwa yo kugira ijambo rikomeye mu burasirazuba bwo hagati. Ariko ntabwo uko Isirayeli ihagaze uyu munsi, imbaraga ifite mu bya gisirikare no kubitishoboye nk'igihugu bwacyo kitari kumwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziyemerera gushora intambara kuri Turukiya. Turukiya iramutse igiye mu ntambara na Isirayeli, byavuga ko ibihugu byose byo muri NATO byaba bigomba kujya kurwana ku ruhande rwa Turukiya. Ibyo ngibyo ni ibintu bidashoboka kubera ko ibihugu byo muri NATO ntabwo byarwana na Isirayeli, kubera ko kurwana na Isirayeli nko kurwana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ako kanya. Birumvikana ko kugira ngo Turukiya izabashe kurwana na Isirayeli mu buryo bweruye, bizabanza bigasaba ko Isirayeli ifite akigendera mu kwaha kwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, cyangwa se Turukiya ikaba itakibarizwa muri OTAN. Impamvu imwe muri izi ebyiri niyo yonyine izatuma haba intambara yeruye hagati y'igihugu cya Turukiya ndetse na Isirayeli. Ibiganiro byacu wabikunze wabisangiza abandi, ukanakora subscribe kuri chaîne ya Bomba 250, tukajya tubana mu buzima bwacu bwa buri munsi. Njye nitwa Matari. Imana ikomeze ibane namwe. Bye.